Peb tuaj txog rau ntawm tus niam Pov Yaj lub tsev yog lub no na. Kuv yuav coj nej mus saib seb nws nyob li cas thiab noj li cas yom. Sua Has na. Txhua leej txhua tus phooj ywg kuj comment tuaj hais tias nws xav. Nyob zoo niam ntxawm. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu ua Niam Pov no. Niam Pov puas yog? Zoo siab tau paub nej na. Ua li ne, hnov lawv hais tias koj nco tau koj lub neej tiav tas los no, koj ho tham tham qhov me ntsis rau peb thaij coj mus tso rau dab tsi YouTube yom, rau cov phooj ywg lawv kuj nug nug peb li ntawd thiab, koj ho tham tham qhov me ntsis rau peb thiab yom. Yooj kawg mas kuv nco tau kawg tab sis yus yog ib tug neeg laus thiab, ib yam tias yus yog ib tug neeg uas muaj txiv muaj me tub me nyuam lawm thiab ces no yeej nco tau ntev ntev los lawm tab sis yus tsis piav, tsis piav ces neeg tsis paub xwb, ntev ntev no ces lawv mam li paub xwb. No hnub ib nej tuaj thaij ib qho me me ntawd ces kuv thiaj li xav tias no cia qhia los cia muab piav qhia nej no. No piav los yeej tau kawg mas tsis ua cas, nws yeej yog tiag tiag xwb ces yeej tsis ua cas. Ua li ne koj ho tham tham qhia rau peb saib yog koj nco tau li cas li cas es peb thiaj paub coj mus qhia rau cov phooj ywg thiab yom.